Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin. Wabihi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad. Allah ftahna ababal khairat. Allah ftahna ababal ilmi wa ababal jannah. Allah faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma faqihna fid din Ma'alim ta'wil. Allahumma zidna ilma tanqusna ya marrahimin. Alhamdulillah. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana kita boleh teruskan lagi tazkirah atau peringatan bersumberkan kitab Al-Kaba'ir ini insya-Allah. Ya, malam kita sedang berada di bulan Ramadan, bulan mubarak, penuh keberkatan, bulan turunkan Al-Quranul Karim yang membedakan mana-mana hak dan batil. Namun kita teruskan pembacaan kitab Al-Kaba'ir ini, dan hari ini insya-Allah saya pilih Al-Kabirah At-Tasi'ah was-Salasun, yakni dosa besar yang ke 39, mengikut susunan kitabnya lah. Saya tak ikut kitab yang susunannya, saya ikut mana-mana yang nak dahulukan dan kemudian terserahlah, tapi saya tidak ikut sepenuhnya sunan ini, iaitu al-khiyanah, khianat. Khianah lawannya amanah, amanah lawannya khianah. Islam sebagai agama yang membawa kesejahteraan, membawa kepada perpaduan, membawa kepada keselamatan sebab umpamanya, maka asas kepada agama Islam itu ialah tolong menolong, bantu membantu. Ta'amanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'amanu 'alal ismi wal 'udwan, surah Al-Maidah. Ayat ini dahulukan allazina amanu la tuhillu sya'rallah tentang haji, tetapi di akhir ayat ini sebut tentang wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'amanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolonganlah kamu, bantu-bantulah kamu semua atas perkara kebaikan, kebajikan dan takwa, dan jangan sekali bertolong-tolongan bantu-bantu perkara yang dosa dan maksiat dan pencerobohan dan kerosakan, kefasadan. Jadi Islam suruh kita buat baik. Buat baik itu dengan siapa? Sama Islam, sama orang beriman, bersama manusia, hatta buat juga pada binatang, atau pada pokok-pokok tumbuhan. Tidak terhad kepada sesama keluarga, kepada sesama muslim mukmin, kepada sesama manusia. Jangan menjangkau pada binatang pun tolong. Binatang tolong. Ya, banyak dalam kisah binatang tolong manusia. Binatang sebaik dulu kerbau dulu untuk membajak misalnya. Gajah dulu takut bawa barang-barang. Kalau di Arab misalnya, unta juga menolong manusia dengan berbagai buat barang-barang di tunggangan, kuda digunakan untuk peperangan, dan semua itu dalam bentuk yang tidak direct, tidak mufasyarah, dia menolong. Ini walaupun ayat ini khusus pada manusia sama manusia, tapi bila dia diluaskan pada itu. Kalau binatang boleh tolong manusia banyak bentuk, kenapa tak kesian pada dia? Kenapa kita menyiksa dia dengan membebankan barang berat-berat? Sebenarnya haiwan yang kecil tu buat barang-barang berat, tidak. Maka kena adalah hati budi, kena ada perasaan kasih sayang sama manusia juga kepada binatang. Atau pokok-pokok pun asal tidak boleh tebang sebarangan, hanya keperluan untuk keperluan. Maka sebab itu asas pada manusia itu yang penting. Kita jual beli, asal pertukaran barang, kita perlu memerlu, tolong menolong. Menggunakan duit juga. Hutang piutang dibolehkan dengan adab dan syarat dan sebagainya. Pinjam-pinjam dibolehkan. Gadai-menggadai juga bolehkan. Dan berbagai-bagai itu ta'awun, maka kebaikan. Islam melarang riba. Dia tolong, tapi dia minta dia berganda. Riba. Islam melarang rasuah. Untuk dapat satu bantuan kebajikan, bukan dengan rasuah. Itu negatif. Kontra tauhid, kontra akidah, kontra syariat. Islam mengingat kita beramanah.
Tapi kita tidak boleh buat khianat. Maka tajuk khianat ini ada berkaitan dengan sangat berkaitan dengan kehidupan seharian kita. Mana dalam kitab Matan Badrin yang masyhur dengan ulama-ulama tradisional, ulama pondok, hatta hari ini pun, malah kalau di Johor seperti dulu atau tempat pakai tidak sekolah-sekolah dia membaca kitab Matan Badrin, khatam Matan Badrin yang 4 rubuk itu di bab ibadah, bab muamalah, bab buyuk jual beli, bab jenayah, semua lengkap. Kitab Badrin itu cukup lengkap, walaupun kecil, lengkap. Saya masih ingat seorang yang saya hormati, itu Datuk Syekh Azmi Ahmad almarhum, bekas Mufti Pulau Pinang, sebut, kalau sekiranya kitab ini, kitab Badrin itu, kalau Syekh Fatani itu dibaca, difahami, dihadam, mampu mentadbir negara. Dia ada bab ibadah, bab munakahat, bab muamalat, bab jenayat, dan lengkap. Cuma diperincikan, diperkembangkan dalam bentuk semasa. Itulah besarnya ulama-ulama dulu, ilmu mereka, cita-cita mereka, pengalaman mereka, himah mereka dalam Islam ini. Mereka memahami betul tentang Islam itu. Maka sebab itu segala perkara diatur dengan sempurna. Misalnya Quran dan hadis Nabi SAW dengan tafsiran para ulama yang bersandar dengan pada Quran hadis Nabi SAW. Islam sangat melarang pengkhianatan. Allah firman Allah, ya allazina amanu la takhunu Allah wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya allazina amanu, wahai orang beriman, khusus beriman. Siapa dia kata beriman? Apakah orang-orang biasa? Orang beriman ini disuruh jangan khianat. Mana orang beriman juga buat khianat. Beriman juga boleh membuat kemungkaran. Maka direct bagi ya allazina amanu, orang beriman. Kalau orang beriman itu semua baik, bagus, orang yang amanah, orang yang jujur, orang yang bercakap benar, tak timbul ayat ini. Mal ayat ini terus direct. Ya allazina amanu la takhunullah, orang beriman. Orang baik, yang khianat. Ya, saya terfikir bagaimana. Kalau ada orang jahat, memang jahatlah. Tapi orang baik, beriman. Jangan buat jahat, jangan khianat. Masya Allah. Siapa orang iman? Angkat tangan kita lah. Kalau kita mengaku beriman, la takhunullah rasul. La takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan kamu mengkhianati amanah Allah dan Rasulnya. Dan jangan kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya itu. Kamu tahu zaman yang segala canggih ini, tak siapa tak tahu lagi dah tentang haramnya riba, haramnya rasuah, dosa besar bukan mengkhianati amanah Allah, amanah Rasul, amanah manusia kepada kita sendiri yang datang dari Allah Ta'ala juga. Tapi mereka mengelanggarinya, mengingkarinya. Maka larangannya tegas. La takhunullah wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Dimulakan wahai beriman, ya allazina amanu. Masya Allah. Sadaqallahul azim. Amanah seorang bapa tentulah memberi pendidikan kepada anak-anak, memberi asuhan pada anak-anak, pelajaran pada anak-anak, mengajar adab pada anak-anak. Itu amanah seorang bapa. Seorang guru, seorang muallim, seorang mursyid, seorang murabbi, tentulah mendidik, mengasuh mengikutnya supaya berakidah benar, beramal dengan syariat yang benar, melakukan ibadah yang sahih, membuat kebajikan sebanyak-banyaknya. Itu amanah kepada murabbi, kepada pada mursyid, pada muallim, pada mudarris. Pemimpin negara, Masya Allah, amanah besar pada pemimpin negara. Sebesar amanah pada para nabi, para rasul yang memimpin umat. Memimpin amat jangan melakukan kerosakan, jangan melakukan kezaliman, menegakkan keadilan. Tidak melakukan keadilan, maka di mana amanah seorang pemimpin? Amanah seorang peniaga, jangan kurangkan timbangannya, yang menipu timbangannya, yang menipu kekiraannya, nilai barang dijual jangan tipu. Semua itu amanah.
So, pegawai kerajaan misalnya mesti beramanah dengan pemerintah yang memimpinnya. Selama pemerintah tidak melanggar perintah Allah Ta'ala, melakukan perusuhan mereka selama mereka tidak menyuruh yang maksiat, itu amanah pada pegawai kerajaan. Misalnya anak sebagai anak, amanah pada bapaknya bagaimana? Turut perintah ibu ayah selama ibu ayah tidak mengajak, tidak menyuruh pada kemungkaran. Itulah seluasnya amanah itu. Jika amanah dengan baik, dipegang dengan baik, maka insya-Allah taala dunia ini aman, masyarakat aman, keluarga aman, dan individu juga aman. Betul hadis menyebutkan la imana liman la amanatah. La imana liman la amanata lahu. Wala dina liman la ahda lahu. Tidak akan beriman pun tidak amanah. Tidak beragama orang yang dia nak tunaikan janji. La imana liman la amanata lahu. Apa makna iman? Kalau dia pengkhianat, apa dia makna? Tak beriman. Orang beriman tidak khianat. Beriman tidak mencuri. Beriman tidak merompak. Beriman tidak ada melakukan kemungkaran. Dan la dina liman la adalahu. Tidak agama, tidak beragama. Walaupun dalam IC dia, dalam belis Islam, tapi tidak beragama awal ni. Kalau tidak menepati janji, sampai ke perkara begini. Yalah, kitab ni kecil, Al-Kabir ini. Tuan-tuan nak beronyak muka surat 61. Ini banyak huraian kitab-kitab yang diulas lain bentuk-bentuk pelbagai. Tapi rojoklah kitab-kitab besar. Tapi soal sekarang bukan soal rojok kitab besar atau kitab kecil. Bukan soal kitab Arab atau kitab Melayu atau Inggeris atau kitab Jepun atau kitab apa saja. Tapi rojok hati kita ni, bagaimana nak beramal. Di sini ilmu alhamdulillah, maklumat alhamdulillah. Tapi pelaksananya itu yang sangat gagal, yang diabaikan oleh umat. Allah firman wa aufu bi ahdi innal ahda la kana mas'ula. Aufu bi ahdi innal ahda kana mas'ula. Surah Al-Isra ayat 34. Dan penuh janji, sungguh janji itu pasti dimintai penanggungjawabnya. Allah akan tanya mas'ul. Kita berjanji di mana-mana, berjanji dengan apa, dengan siapa pun. Apalagi kalau pemimpin berjanji dengan rakyat. Mungkin dalam konteks Malaysia, khususnya dalam pilihan raya, ada manifestonya. Berbagai perjanjian kena laksanakan. Maka sebelum buat perjanjian, kena ukur diri, kemampuan. Mampu atau tidak? Kalau sudah ukur, sudah rasa mampu, tiba-tiba dia berjaya, dia menang, dan dia tak buat, itu dia akan tanya nanti. Kalau dia tak buat dengan sebab-sebab yang syar'i, selamat insya-Allah taala. Tak buat dengan cuaian, keabaian, tidak tanggungjawab, maka itu masuk lah ditanya. Bukan salah tanya, maksudnya dihukumnya nanti. Tapi kalau sengaja dibuat-buat manifesto untuk menarik perhatian umat, rakyat, untuk menyokong, walaupun dia yakin tak buat, itu satu pembohongan pada awal. Maka sebab itu buat manifesto bukan mudah-mudah. Buat satu manifesto yang kita yakini kita mampu buat. Dan masanya kita berjaya, kita menang, diberi kemenangan, dibantu oleh rakyat, kena laksanakan semampunya. Jika tidak mampu sebab syar'i, maka terlepas. Alhamdulillah insya-Allah. Tapi kalau tidak buat dengan sengaja untuk mengelak dia membuat, maka itu dibantu azab, banyak azab nanti di akhirat. Walaupun kesenangan kemewahan dia dapat di dunia ini, maka ingat mas'ula. Allah akan tanya, innal ahda kana mas'ula. Seulang ni kalau masalah ini, inna sam'a wal basara wal fu'ada kull ulaika kana anhu mas'ula. Soal penglihatan, percakapan, semacam itu. Paling soal perjanjian kita berat baik itu lagi. Banyak perkara-perkara tentang pengkhianatan ini yang kita pelajari, kita fahami, kita yakini, tapi kita abaikannya. Surah yang ramai menghafal surah Mukminun bagi Allah misalnya, walladzina hum li amanatihim ra'un. Dan syarat-syarat orang muflihun itu selain pada solat yang khusyuk, di antaranya walladzina hum li amanatihim ra'un. Orang-orang mereka yang menjaga amanah dan janji. Amanah Allah untuk menjaga itu dan ini. Amanah pemerintah jaga itu dan ini. Amanah bapa dia menjaga itu dan ini. Amanah guru dan sebagainya. Maka dia tak tunaikannya, mas'ulah nanti.
Tentu lebih besar ialah pemimpin yang besar. Betul ada hadis yang panggil Al-Amir Asyarah. Pemimpin yang hanya memimpin 10 orang rakyat. Di mana negara? Di mana negeri ini? Yang hanya 10 orang rakyat. 10 orang ini pun mas'ul. Jadi ra'in itu pemimpin yang ditanya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyatih. Pemimpin tanya, walaupun hanya 10 orang rakyat. Susah kan nak menjaga keadilan bagi 10 rakyat? Susah atau tidak susah? Senang atau susah? Maka masuk ditanya nanti. Apa dia kalau 10 ribu, 10 juta, 30 juta? Setiap orang dia akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Bagaimana? Allah Ta'ala tentang kepemimpinan pemimpinnya. 10 orang rakyatnya. Seorang daripadanya mengatakan pemimpin adil, maka an-nar maw'iduh. Waliyahzubillah, makanya gembira sangat menjadi pemimpin. Jadi kalau tidak mampu, ya jangan tidak mau jadi pemimpin kalau dia kasih mampu. Saya ulangi, jangan bergembira untuk jadi pemimpin kalau tidak mampu. Jangan pula melepaskan kepemimpinan pada orang yang fasik sedangkan dia mampu. Okay. Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib anna Allah la yahdi kaidal qainin, kata Nabi Yusuf alaihissalam. Yang berkaitan yang agak panjang mungkin tentang soal amanah dan sebagainya, tidak mengkhianati tuannya dan sebagainya, begitulah. Dan jelas Allah sebut wallahu la yuhibbul zalimin, wallahu la yuhibbul zalimin. Allah tidak suka pada orang zalim. Ali Imran 7. Kini Allah suka. Allah itu khaliquna wa raziquna. Allah pemimpin kita, pencipta kita, memberi rezeki, maulana. Tiba-tiba khaliq kita, razik kita, dan wali kita. Suka. Di mana siapa kita? Di mana kita akan letakkan? Allah yang menentukan hambanya di mana. An-nar awal jannah. Di sana 2 tempat saja. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu kelompok atau golongan, satu puak di syurga, satu neraka. Tiba-tiba khaliq kita itu, pemimpin kita itu, Allah itu, maulana itu tak suka. Kau tak suka, di mana letakkan? Kita minta rahmat Allah Ta'ala, pengampunannya untuk kita lepas daripada Allah Ta'ala. Wa qina azabannar, wa qina azabannar. Tiba-tiba kita dibenci Allah Ta'ala. Siapa mau yang dibenci oleh Khaliq? Ya, cukup banyak ayat Quran dan hadis tentang ini. Satu hadis yang masyhur kita akan baca surah tentang munafik biasanya. Ada munafiqin salasun, idza haddatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Tanda orang munafik itu 3. Di tempat lain sebut arba'un man kunna fihi kan munafiqan khalisan, wa man kana fihi khasatan minhunna kana fi khasatan min an-nifaq hatta yada'aha, idza tumina khana, wa idza haddatsa kadzaba, wa idza ahada ghazara, wa idza khana fajara. Ini banyak. Tak apalah kita ambil asasnya adalah bizat bin khana, dia manahkan di khanat. 4 sifat munafik ini dalam satu hadis sama. Tadi kita sebut 3. Satu daripada kita miliki munafik. Di mana munafik? Innal munafiqina fid daril asfal nar. Fid daril asfal, neraka terbawah sekali. Asfal as-safilin. Asfal paling bawah sekali. Waliyahzubillah. Kenapa? Di kerak neraka. Kenapa? Khianat. Kalau nanti katakan seorang pemimpin negara, tak ke negara mana, seorang Muslim, dia pemimpin, dia mengkhianati negaranya, 1 juta umat ini akan tanya, akan menuntut hak mereka masing-masing. Saya ulangi, pemimpin yang memimpin 1 juta umat, setiap umat, setiap individu ini akan meminta, akan menuntut haknya pada pemimpinnya. Menangislah oleh pemimpin. Sebab Sayyidina Umar Al-Mu'aziz, cukuplah siang aku dengan rakyat, bermalam aku dengan Allah Ta'ala. Siang bergelombang dan dosa dengan rakyat. Dia rasa begitu. Sedangkan seorang pemimpin yang adil, bermalam aku dengan Allah Ta'ala, bermunajat, minta ampun Allah Ta'ala. Bagaimana pemimpin yang siangnya lalai dan leka, malam berpesta.
siangnya berpidato merapi-rapi, kononnya memuja rakyat, membantu rakyat, malamnya berhibur, bergembira ria dengan kemewahan-kemewahan harta rakyat. Bagaimana? Ingat, bila mati nanti kamu tidak dapat Allah persoalkan hamba ini. Mas'ul, dia tanya Allah Ta'ala. Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun. Apalagi kalau pemimpin itu pemimpin negara, berapa juta rakyat akan minta haknya di pada masyarakat nanti. Mampukah dia? Maka sebab itu elakkan dia mengkhianati rakyat, mengkhianati amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu hadis yang ringkas sekadar untuk banyak, wailul lillazi yuhaddisu fayakdzibu wa yudhhika bihi alqaum wailul lahu wa wailul lah. Celakalah bagi orang yang berbicara lalu berbohong agar orang ketawa. Sungguh celakalah dia. Ini sekadar ya sebagai tambahan kepada pengkhianatan ini, juga orang-orang yang bermain-main, berpidato untuk suka-sukaan, untuk orang ketawa, bergembira, berhibur. Tidak salah berhibur, tidak salah untuk berjenaka humor sebanyak, tidak salah. Tetapi berpada-pada al-mizah fil kalam kal mil fit ta'am. Bercakap dalam pelawak jenaka dalam ucapan itu kal mil fit ta'am, dalam garam dalam makanan. Bagaimana kalau melampau sangat garamnya, tak boleh makan. Tidak garam jangan makan, berpada-padalah. Tapi yang melawak yang tidak benar. Nabi melawak wa yamzah. Nabi melawak wa la yaqul haqqan. Wa la yaqul haqqan. Lawak benar. Yuhibullah, Allah suka. Kita berjanji. Wa yamzahu, Nabi itu melawak. Wa la yaqul haqqan. Lawak benar. Wa la yaqul haqqan. Dan tidak berkata yang benar. Ini dalam masalah Bana menyusun beberapa peristiwa Nabi melawak. Tapi lawak yang benar. Haqqan. Al-mizah. Al-kalam yang hak. Bentuk jenaka itu benar. Sekadar untuk mencuit hati manusia, untuk menunjukkan daripada kelalaian, sekadar itu. Tapi jangan sampai lawaknya lebih. Daripada Tok Guru, Tok Gurau. Itu masalahnya. Tok Guru. Tapi kalau lawak banyak sangat, jadi gurau. Guru tidak jediah. Bila tak jediah, orang tak pakai. Itu bukan, saya ulangi, bukan untuk tidak boleh melawak, tidak boleh jenaka sebanyak, tapi berpada-pada. Kalau terlebih sangat, jadi hiburan, jadi pelawak. Saya segera untuk baca satu hadis yang juga masyhur sebenarnya. Inna sidqa yahdi ilal birri, innal birra yahdi ilal jannah, wa innar rajula la yasduqu hatta yakuna siddiqan, wa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wa innal fujur yahdi ilal nar, wa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba 'inda Allah kadzaban. Sungguhnya kejuran akan membimbing pada kebaikan, bawa pada kebaikan. Dan kebaikan itu akan membimbing pada syurga Allah Ta'ala, insya-Allah Ta'ala. Soalnya jika seorang itu bersentiasa berkejujur, bercakap benar, maka yang dicatat sebagai orang jujur. Dan sungguhnya kedustaan, pendustaan, pembohongan itu akan membawa kepada kejahatan, kemaksiatan, fujar. Dan sungguhnya kejahatan itu membawa kepada neraka. Dan sungguhnya jika seorang itu terlalu berdusta, biasa berdosa, maka dia akan catat sebagai pendusta. Kazab. Musalamah. Kazab yang baru. Waliyahzubillah. Mungkin yang sekali yang menutup untuk hari ini. Ya, kita sudah hari yang ketiga, Selasa, Rabu, Khamis puasa. Moga-moga Allah terima puasa kita. Dan dengan baca Quran dan hadis yang kita ulang-ulangi, tadarus dan muhasabah, muraqabah dan mujahadah juga. Tadabbur ini moga-moga akan memperbaiki amalan kita ini. Satu hadis yang untuk pilih begini yang berkaitan dengan pengkhianatan, dengan pendustaan dan seumpamanya. Saya ti'alan nas sanawatun qadda'at. Saya tahu hadis ini banyak yang menghafal, juga pemimpin juga menghafal. Yusaddiqu fiha al-kadhib wa yukadzibu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fil kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha al-ruwaybidah wa yantiqu fiha al-ruwaybidah. Wa qila ma ruwaybidah?
قال الرجل التافه يتكلم في أمر عامة. Maaf kalau tidak fasih sebutan Arab ini. Moga-moga boleh diperbaiki. Ya, kita lidah Melayu campur Siam, campur macam-macam. Tahu apa elok. Tapi itulah yang saya mampu. Sayatil nas sanawatun qadda'at. Akan datang kepada manusia tahun-tahun yang penuh dengan penipuan, pembohongan. Budak-budak berbohong, dewasa berbohong, orang tua berbohong, orang jahil berbohong, orang alim berbohong, guru berbohong, pemimpin berbohong, rakyat berbohong, peniaga berbohong. Qadda'at. Sanawatun qadda'an. Bukan sanawat. Bertahun-tahun berlaku, panjang masa. Entah sudah berapa lama dia orang berbohong, dan akan berbohong lagi. Qadda'an, pembohongan dan tipu daya berleluasa. Kata-kata pendusta dibenarkan. Yusaddiqu fihal katib, pembohong dipercayai, dihormati, disanjung, diangkat, diberi gelaran dan sebagainya. Yusaddiqu fihal katib, wa kadzibu fihal sadiq. Orang yang amanah, orang jujur pula ditolak, didustakan, tidak dipercayai. Dekat. Yusaddiqu fihal katib, wa kadzibu fihal sadiq. Waliyadzubillah. Ya, kita baca hadis ini bukan untuk kita faham dan untuk terang berang, tapi ingat muraqabah diri, muhasabah diri, koreksi diri. Apakah ada pada diri kita sendiri? Saddiqu fil kadzib wa kadzib fil kadzib. Jangan sampai membenarkan pembohongan seorang yang kita tahu dia berbohong. Jangan sampai mendustakan kebenaran orang yang kita tahu dia bercakap benar. Wa yu'tamanu fil kha'in wa yakhawinu fil amin. Yang tadi pembohongan dipercayai, kemudian ditolak. Yang ini pula pengkhianat dipercayai, orang amanah ditolak. Yu'tamanu fil kha'in, yukhawinu fil amin. Sebalik gitulah. Kalau pembohong dipercayai, orang yang benar ditolak, sama pengkhianat dipercayai, mana orang yang amanah ditolak. Wa yantiqu fiha ruwaibidah. Ini makan. Dan yantiqu biha, apa ni? Kemudian akan berkata-kata orang-orang yang ruwaibidah. Wa yantiqu fiha ruwaibidah. Ruwaibidah, kalimah ruwaibidah. Ar-ruwaibidah. Kalimah kunci yang tak aman difahami. Maka sahabat tanya, qila berkata, orang bertanya, qila man tidak tahu orang bertanya lah. Ruwaibidah apa ya Rasulullah, apa dia ruwaibidah? Nabi kata ar-rajul tafah yatakallamu fi amrin afah, iaitu orang yang bodoh, lagi fasik, termasuklah zalim dan seumpamanya itu yang sedaerah dengannya, berbicara mengurus berkaitan perkara yang umum yang besar. Orang yang fasik, orang yang fajir, orang yang jahat, terkena kejahatannya, kezaliman, kekhianatannya, bercakap, mentarbiyah, mengurus orang awam, orang besar. Dalam konteks negara misalnya, pemimpin yang bohong dan sebagainya, ini pentarbiyah, ini pengurus pada orang awam, pada rakyat jelata. Wallahu a'lam. Moga-moga Allah pelihara kita dari sifat yang keji ini, khianat ini. Aku lakukan hadza, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.